Чӑвашавтотранс автобусӗсемпе ҫӳремелли уйӑхлӑх билет укҫине ҫынсем каялла тавӑрма пултараҫҫӗ, анчах тӑкакӑн пӗр пайне кӑна. Кун пирки пире республикӑн Транспорт министерствинче ӑнлантарса пачӗҫ. Хула ҫыннисем утӑ уйӑхӗнче автобуспа ҫӳреме 90 билет туяннӑ. Пӗрлӗхлӗ шутланаканнине вара 1381. Укҫана тавӑрас тесен пӗрлӗхлӗ транспорт карттин пунктӗнче заявлени ҫырмалла. Тӗп хулара вӗсем пиллӗк, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗрре. Вӑтӑр кунта укҫана каялла тавӑрса памалла. Утӑ уйӑхӗнче автобуспа ҫӳремелли билета ҫынсем 750 тенкӗпе туяннӑ. 250 тенкине каялла илме пултарӗҫ. Ҫакна уйӑхӑн 20 кунӗнче Чӑвашавтотранс автобусӗсем ҫула тухнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Эппин, билетпа усӑ курнӑ. Автобуспа та, троллейбуспа та ҫӳреме ирӗк паракан билет хакӗ 1050 тенкӗ. Кунта тӑкака саплаштармалли виҫене шутласа кӑларма йывӑртарах. Автобуссем пулман чухне мӑйракаллӑ транспорт йӗркеллех ҫӳренӗ. Ҫавна май ҫакнашкал билет туяннӑ кашни ҫынпа ку ыйтӑва уйрӑммӑн татса парӗҫ. Троллейбуспа тата автобуспа миҫе хут кайнине шута илӗҫ. Республикӑн Транспорт министерствинче ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек лару-тӑру ҫӗршыври ытти регионта хальччен пулман. Халӗ ведомствӑра халӑха турттаракан усламҫӑсен транспортӗнче те уйӑхлӑх билета ӗҫе кӗртес тӗлӗшпе тимлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне студентсен тата шкул ачисен ҫул ҫӳремелли билетсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва та уҫӑмлатма шантараҫҫӗ министерствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Евгений Зиновьева, Михаил Солин.